diaal nyuur. Ɛ jɛn ku Salva Kiir te run 13 cɛ Nuäär wee wä mëëdan cɛ rɔl dɔ̱ ba cam Nuäär ɛ kɔŋ jek. Cɛ ŋɔaŋ yɛ dhal ɛn te ja̱a̱ŋ cɛ ku dhal. Ku buɔ̱m ni ɣöö dee na ku luny jɔk bi na ku loc jɔk di kä ca Nuäär ku thuk nak ɣɔw rɛy dɔ̱ bikɛ revenge lat lunydiɛn jɔk ɛ jɛn ci kua̱r yɛn bum bum ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Ci kɛ lɛ gui̱ni jɛ ko̱r ëë lat kɛnɛ bi ja̱a̱ŋ bikɛ Nuäär joc. Ci kɛn lɛ lat tɛ̱̈ɛ̱ rölikiɛn. Jɛn kul tekɛ kua la nyɔk ɛn Nuäär i̱ jiökni wiaa. Kä ca yio̱w diaal ɛ a wuɔl Nuäär wee wä ni kä wiaa dɔ̱ bia nɛɛkun gaŋ. Ku kɛn gaŋ rɔɔdiɛn la lät kɛn self defense. Ci ni kɛ ta̱a̱ gaŋ kɔn rɔ jɛ. So ɛn bä wä kä agenda ni. Lar yɛ tɛth lɔaac mɛn cɛ lar yɛ mɛn daan agenda nhiam ruac mi bä lat kɛ tin kɔn in guic kɔn kä Gat Macar ti lɛ rɔɔdiɛn. Gat Macar canɛ ŋa̱cni pan kä jɛn mi ca lar ni ɣöö cɛ dee ben kɛ ta̱a̱ ca ben nyɔk rial kä pan kä luk pan luk ɛn 201 liɛn. Ca ta̱a̱ ca woc ŋuäär kɛ buɔ̱m cɛ mɛn canɛ liŋ gaat mani kɔn ŋuan. Kɔn ɣöö jiök jiɛ wocɛ jɛn ɣöö cäŋ ka̱n lɛ ɣöö ka̱n raar ŋuäär ɛ buɔ̱m ca wä thuŋ jiök ɛn ɣöö kua ɣɔw dɔr wocɛ. Ɛ jɛn buɔ̱m in go̱rkɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cɛ lat yɛ mëëdan kä video caŋ ɛn ɣöö yɛn banɛ kɛ guic ciekɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ i̱ thilɛ luɔt ba tëëkɛ luɔt. Ɛ la mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛmɛ guic yɛn la kɛn kɛl lät ɔ bi kɛn kɛl lat leth cäŋ i̱ ci kɛn wut i̱ cɔal ŋa̱t i̱ kɛn kɔn nyuɔ̱ɔ̱th. Kɛ kuan i̱ cu kɛn kuat kɛ kuan i̱ thil ram wä kudiɛn ɛ gaat mi dee ŋɔak wä thur. Cäŋ ca i̱ nhök ɣöö wi̱i̱ kudiɛn dee i̱ jal kɛ mobile dee i̱ thol. Kuan wa thur kɛ tɛth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn mɛn post kä social media kuan dee kɛn i̱ yɛn wut i̱ cɔal i̱ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Garut. So kuan dee ci kɛn i̱ yɛn wut i̱ cɔal Duɔp Lam, Gabriel Duɔp Lam. So wä kɛ thur ɛ kɛn kɛ kɛn bi mɛn post kä social media go̱r kɛn reaction dan. Mi bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bi kɔn biɛt ɛ määth ɛnɔ ca bi nyɔk lel kɛ ɣöö gua̱n kä Riɛk Macar kɛ ɣöö cikɛ biɛt kä nɛmɛ ram mɛ cäŋ na kɔn ɛn tämɛ thilɛ mi dee kɛn ɛ gu lat thilɛ mi bi tuɔɔk. Kuan ɛ Riɛk Macar ɛn ŋääth kɛn kuan ɛ min nyɔk ɛ mɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk mi tëëkɛ reaction mi bi tuɔɔk. Jɛn ku kɛ Riɛk Macar lɛ jiök ɛ käm ni ŋa̱t raar. So mi wee ŋot thilɛ reaction thilɛ ko̱r mi tuɔɔk. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee jɛn wädiɛn wä ma bikɛ na bi kɛn kɛ riɔ̱r bi kɛn ŋa̱c na thilɛ mi bi gul tuɔɔk mi wä ni mi dual cuan la dual. Kɛ ɣöö ci kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn guic ɛn ɣöö ci kɛn gup ci thuɔ̱k already. Ku na te diɛn la ba näk ni ku duŋdiɛn dual ɛ community. Tɔ̱tɔ̱ jɛn ku ilɛ go̱r ɛn ɣöö thilɛ mi bi kɔn ignore ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn tha̱a̱ny mi ci rɔɔda nyuuth banɛ ŋa̱c ɛ symptom kä go̱r ja̱a̱ŋ ni ɣöö lɛt kɛn ŋu. Ɛŋu ɣɔ̱ɔ̱n kɛn na ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱n. Riɛk Macar ɛn ta̱a̱ i̱ kui̱ security ŋa̱t dee raan dee jɛ kä kɔɔt kä kɔɔt ti security mi rɔ̱ŋ kä puɔ̱nydɛ kä rɔ̱ŋ ŋu dee rɔ näk ɛ jɛ mɔ mi go̱o̱r ɣöö näk rɔ dee lɛ bɛ näk rɔ nhiam kɔɔt ma dee rɔ i̱ näk dhɔrɔ kɛ ɣöö ti dhɔrɔ. Ɛnɔ ci thuɔ̱k, but go̱o̱r kä ba reaction nɛn ti raar cɔal Nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋa̱c ɛn ɣöö gɔaa kɛ ɣöö mi lar jɛ käm ni nɛmɛ raar kua kuäär threat mi ka̱p kɛ baŋ. Ba wun threat ŋa̱r na ɛn nɛy ti thil luɔt ti yɔ̱ŋ kɔaani ca kul nööŋ kɛ kɔɔr i̱ tëë kɛ kɔɔr bikɛ i̱ tëë luɔ̱ɔ̱k ti lat kɛn kɛ nɛy ti kɔn tëë mi ŋäc kɛn kɛ lɔw cäŋ kɛl. Du ŋäc kɛn lɔw kɛ professional ti lawyer ti thuɔ̱k. So dee kɛ puɔ̱ny ni kɛ ɣöö luk kɛ ram mi thil duer kua gua̱n duer la pal wee mi näk kɛ gaat kɛn mɛn kä thil mi lar jɛ dee kɛ puɔ̱ny ci kɛn dee nhɔk luk kɛn. Dee jiök president i̱ puɔ̱nydu jɛn ji̱ la gua̱n dueer mɔ. So cu nɛy nɔŋ ram mi thil duer. Bɛ bi kul nyuur wi̱i̱ kɔam kul wee mi ku jiɛk continue ci ŋuɔ̱t luth. Kä ji̱n gɔɔny raan i̱ dee ram mi ŋuɔ̱t luɔth kä ci luth puɔ̱nydu. Dee kɛ dual. Duŋni ɣöö köök kɛ ja̱a̱ŋ kä ja̱ŋ ca po̱cɛ. Köök kɛ nɛy ta̱a̱n professional kä lɔw. So nyuur kɛ pek kɛ ɣöö nyuur kɛ muɔc kɛ ni kɛ yio̱o̱kiɛn nyuur kɛ gua̱a̱mɔ i̱ canɛ wut ɛmɔ gaŋ luaak canɛ näk kɛ ŋuɔ̱t ba kɔn moc yɔw. Inɔ kɛ nɛy ti ci yic kɛn ti kɔn thilɛ lɔw mi te lɔcdiɛn mi ŋäc kɛn. Köön South Sudan thilɛ constitution mi ŋa̱cä mi te thi̱n. Köön duŋ tëë constitution i̱ tin te thi̱n cakɛ dee la̱t tin kua la̱t ni kɛ capital city ram mi kuäär. Kuäär duŋ math ɛ ka̱ŋ math ni bäŋ kɛ duŋ yɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ëë lar kɛ ji̱ kuec Jubɛ dee na nöŋ kuny juur. Kualɛ bi la̱th ni ɛ kul a nyuur i̱ ci gök kɛn ram mi puɔ̱ny wal wi̱i̱ kɔam i̱ raan parliament kɛ ŋa̱t kɛ kum mi rɔ lɛl cɛ ram mac tuaar. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ a very shameful president. Kö cɛ constitution luth ci puɔ̱nydɛ cɛ rɔ lot kö daa president. Image dɛ mɛn kua guic kɛ jɛ kä ŋa̱t. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee jiök ɛn ɣöö kɔn can ti nhial wi̱dan a ti cuŋ especially in ji̱ SPLM-IO kɛ dee jɛ bo̱r la kɔn Riɛk Macar lät kɔn ɛ la diɛɛdan mi ci kɔn bi nhɔk ɛn ɣöö bi li̱w. Ɛ cäŋ ji̱ ram ɛn ram mi ruac kɛ thok Nuäärä kɛ li̱w cu car mi ji̱ ram mi te car cu car Riɛk Macar te nɛ mɛn. Tëëkɛ ni la lar gaat Riɛk Macar, gaat Riɛk Macar ni thiec kɛ gaatkɛ, gaatkɛ la mɛn lɛ Riɛk Macar ci duŋ gan. Ɛ duundan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ko lät ni sulta ko dee kɔn mi kɔm jek dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ luaar cɛ ta̱a̱n lɔr kɛ durɛ kɔ̱kiɛn dee development dee ben ruun dee lar ni wec ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ wec gɛr. Dee kɔn lɔ̱ɔ̱ŋ kɔn diaal guänh kɔn diaal ci dee ti̱i̱l gaatkɛ dee kɔn diaal ti̱i̱l. Dee raan lat go̱r a lɔr Go̱o̱r ɣöö lɛt ila ta̱a̱ jɛ ni lɛt la lɔr kɛ ɣöö ca go̱o̱r ni ɣöö raan mi ci wä kuäär kɛ bi nɛy moc kɛ yio̱w cɛ ɛn tɛmɛ cɛ dee lar ɣöö Riɛk Macar a wä kuäär kɛ bɛ moc kɛ lat bɛ kɔl moc yio̱w. No. Riɛk Macar a wä kuäär kɛ boc ba secure. Ala mɛn dee tuɔk kɛ nhiam ci dee dini employment kä kumɛ dɔ̱ dee lar mi wec mi te security mi gɔaa bä wä bä gath ala ta̱a̱ jɛ bä rɔ wä la̱t kä gua̱a̱ mi thil ram lɛ la̱t jiɛk ca bi lɛ näk dee duɔk bä rɔ la̱t kä la̱t. But bi wec bä te security bä tekɛ car. Jɛn go̱o̱r kä mɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ luaar bikɛ jal cɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn kɛ kɛ citizen South Sudan. So nɔmɔ bi kɔn discrimination woc kä bi kɔn Riɛk Macar la Riɛk Macar i̱ raan nɛn ti̱ti̱n. No, Riɛk Macar ci raan nɛn ti̱ti̱n. Raan South Sudan. I̱ yɔm i̱ wee ben kä tribe Riɛk Macar a nuɔ̱ɔ̱r kä kɔn diaal. Ɛn ram mi nak kɛ Riɛk Macar nhiamdɛ. Dee tekɛ dee te mi dee lo̱k mi ji̱ ram mi te lɔc mi gɔaa. Ŋäc ji̱ tribe dun. Ɛn köömɛ dee näk Riɛk Macar mɛ ji̱n run bä dee näk the same. Cɛ ta̱a̱n dee näk Riɛk Macar. So nɔmɔ jɛn gaŋ kɔn Riɛk Macar kä gaŋ kɔn our community as wun mɛ puɔ̱nydu bä individual gaŋ ni rɔɔdu. Mi nyuuth ɣöö nɛmɛ latdan kɔn diaal dee ran ɛn lat luaŋ mɔ dee luaŋ cɛ nɛy tin lät contribution bi contribute. Ram mi tɛɛr ko̱r bi ko̱r tɛɛr ram ruac ruac. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn canɛ guic ɛ gɔaa kä tin kɔn tuɔɔk kɛn tin lät ja̱a̱ŋ kɛn tɔ la kɛn thiap ni kɔn. Thiep kɛn kɔn. Kɛ mi te reaction dan dee tɛɛdi. Inɔ. Duundɛ ɣöö ku kɛ lɛ kui̱c ɛ la cäŋ bi kɛn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö lät kɛn ɛmɔ. Bɛ bɛc ala nuäär la guic ciɛ cɛ. Mi kɛn cäŋ ɛn ci ko̱r ben lɔcdɛ kɛn ni ben di ti jiäk ti ŋuan di kɛ lat di wee dɔ̱c ci gɔaa. Cäŋ kɛl wee kɛc kɛ ji̱ la go̱o̱r mɛn ci lat la regret ci a nyɔk i̱ la go̱o̱r ni ɣöö duŋ kɛn i̱ lat. Ɛn guam bi tim ni ɣöö duŋ kɛn i̱ lat ko̱r bɛ te distraction di la ja̱a̱ŋ cäŋ bi kɛn ɣɔn ɔmɛ la kɛn diaal lät. Ja̱a̱ŋ di thiek ɛ nuɔ̱ɔ̱r tɔk in diaal bɛ kɛ affect kɛ run ŋuan. Bi ro̱l in tekɛ buɔth mi di̱i̱t kä nɛy ti bi li̱w bi na wiɛɛ bikɛ wiɛɛ mɛ run mɛ nɛy ti a ka̱n dapni. Bɛ kɛ thuk bi kɛn lɛ la story pal in 91 ɛ lat kɛn bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn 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 ɛ puɔt kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛn ɛ kɛc nuɔ̱ɔ̱rä kɛn rɔ ni unite bi kɛn kulɛ dhal kɛ ko̱r. Mɛ lat kɛ ma nyaŋ kɛ lual ɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä ca dee wec mi te gui̱th ca dee mɛn ci raan dee ci dee lɛ raan. Ci bi joc raan. Ɛn ni Kuoth kärɔadɛ jɛn dee joc. So nɔmɔ dee lat yɛ. Agenda rɛwdɛ ɛ mi wäkɛ kui̱ election kä la kɔn canɛ nɛn ni election lat jɛ. Ca campaign ca lat. Thilɛ census. Thilɛ security arrangement. Security arrangement ci mëë lat yɛn ɣöö ti police ya nyuɔth ni ti ŋiɛc kɛ kä ŋa̱t kä Warrap State ti gaat ja̱a̱n kä ro̱o̱diɛn kɛn ca lɛl ɔ la kɛn ŋiɛc kɛ la police ɛn bi na kulɛ ben gaŋ guay election kä di ja̱a̱n ti teni gaat ja̱a̱n thi̱n kärɔ. Bi kɛn a yɛ ben puath thi̱n kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kɛ nɛy Salva Kiir Mayardit. Kɛn party ni diaal ti kɔn ya lɛl la symbol kɛn diaal bikɛ cu yuɔr la yur kɛn in Salva kɛ ba yɛ wee cikɛ fail. But görä ni ɣöö ba wee Salva Kiir yɛ compete kɛ na kɛɛl duundiɛn fail. But ci kɛn wee la ni kɛn ŋäc kɛn bɔ cɛn cuŋ rɔɔdɛ jɛn kulɛ gɔw security, gɔw security diɛn. Kömi göör ni election thuɔ̱k. Riɛk Macar ja luaak lo̱k ɣöö luɔ̱ny jɛ. Wut i̱ cɔal i̱ Bol Mel bä dee luny kɛ ɣöö göör president dee min cuɔ̱ŋ kɛ election. Dee wut i̱ yal a kɔl kur dee luny nɛy tin kual guic ɛn ɣöö göör kuäär a puc ka̱n kä luny. Ca päl in nɛy ti the symbol ti ci kuäär göör ti connect kɛ Salva Kiir, but cikɛ diɛl lat kä ɣöö canɛ ben kɛ different party ba ci ɣöö ci party ni ŋuan cikɛ rɔ ni cuŋ bä. I̱ ca election ala thuɔ̱k. So nɔmɔ jɛn pɛl ɛmɔ lɛt ja̱a̱ŋ ɛmɔ. Party ni diaal kɔn diaal kɛ nɛy ti ku support ni Salva Kiir Mayardit. I̱ yɔp ram wi̱i̱ a te nɛɛk ri tɔt i̱ jek ba ci ɣöö Salva path. Kä ci naar cuŋ ŋuan cɛ rɔ cuŋ na kɛɛl. Nɔmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa köö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn nuɔrä. A ci gɔaa ɛn ɣöö bɛ te county kɛl bi big election bɛ accept. Kɛ ji̱n county kɛl bi election accept bi na gɔr kä ba na cuŋ cɛn kɛl a na cuŋ bi ji̱n ɛ nuɔr ba wee ci nuɔr ba cikɛ ben guay election ŋä. So bi na wä moc lat jiɛk. Gɔaa ni ɣöö kɛ lät election diɛn kɛ juɔɔr kɔ̱kiɛn, but bi nuɔr jɔɔc kɛn kɛ vote. Nɔmɔ irun bɛ kɔn luäk kä international community gua̱a̱ go̱o̱ny kä kɛ banɛ lar nɔ kɛn nɛ vote kɛn nɛ president nhɔk ɛn ban te ko̱o̱r ban te ko̱o̱r la kɛn kɔn nhɔk ɛ voting ni mi lät ɛ nɛɛk ɛ ti nhɔk. Ɛn a bo̱o̱n ni nuɔr wee ɛn te kä Jubɛ kɛ ŋäc ɛmɛ liŋ di̱i̱t ni nɛy ti kɛ nɛy ti nɛy kɛn kɔk ti thil luɔt. Ruac in dɔ̱diɛn daa ruac in daanɛ ca lat Gat Kiir ɛ jɛn dee lat mat kɛn jɛn agenda election kä. Gat Kiir ɛ ti ruac ɛ lat. Gat Kiir ɛ mɛ cɛ gul bathɛ ti rɛy ja̱a̱n ila ca lɛl la kuäär kä Jubɛ wan. Mëë na ku cop kä ji̱n ba i̱ gɛr kä yɛr mɛ yar kä na la raan naŋ dhɔriɛn bɛ dhɔriɛn wä dak kä bi wä jiɛɛk. Ca jiök bi wä mɛn kual lar yɛ yɛn ca raan bia ji̱n mi ci ɛ cäŋ ci mi gɔaa lat kä ci mi jiɛɛk bi nyɔk lätni ca bi consider mëë gɔaa ci lat kɛ mi gɔaa mi ci lat bi dhil guɔ. Mɛn mɛ bi li̱wä bi cu li̱wä la ti ni jɛn same story ci story bi lɛ guɛl mi jiɛɛk ŋi̱i̱c yɛ ci story tok gɔaa. Mi ci history du yar mi ca i̱ disrespect ci riɛk nɛn ti kui̱ disrespect riɛkdu. Kɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c rɔ gɔaa inɔ kɛn ŋu wee naŋ kä wi̱i̱ mi jiääk la̱t. Wi̱i̱dun mi gɔaa wi̱i̱ gɛr kɛ lɛŋ jiääk. Gat Kiir ɛ cɛ lar ɛn ɣöö ɛn ni wal cɛ rɔ gaŋ kɛ ɣöö rɔ lɔɔk ɛnɔ mɔ cɛn mac dee yɔt thi̱n. Cɛ tok ni ɛ puɔ̱ny gua̱a̱r ca jiök nɛy ti nä guur kɛn ti cɛ lo̱k ɛn ɣöö cuɔɔl jɛ. Cɛ lar ɛn ɣöö cɛn wec nuäär ŋa̱n ni bi da̱a̱k kɛ kui̱ gua̱a̱r kä yɛn gaat man mëë nak jɛ ti yɛn thi̱n ŋuɛn ëë kän yɛn ɛ col ni wal. Tam ni nɛmɛ tam ni yieth ni nɛy kɔn ɛ jäpɛ kɛ gaŋdä kɛ rɛy lɔɔkä. Cɛ pi̱i̱ kɛy dɛ mɛmɛ duec mɛmɛ wä dee kɛ mɔ kɛn ɛmɛn ya̱r luaar diɛw jɛ kɛ ta̱a̱ŋ la lat jɛ. Duec ɛn ɛ jäpɛ. Ɛ wut mi gɔaa wa kua history dɛ rɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛn ta̱a̱ ja̱a̱ŋ na dhɔl ɛ ci na miɛth yio̱o̱n ti nhɔk ni yio̱w nööŋ jɛ rɛy lɔɔkä wa cɛ lar cɛn bi wä. Cɛn wä rɛ wecda ni ji̱ Jubɛ cɛ bi lar dee duɔpɛ cɛ rɔ bar lar ɛ ni ji̱ Jubɛ ni nhiam jäŋ cɛ jiö cɛn bi wä rɛy lɔɔkä wa lɔ wa kɛ näk ɛn kɛ tetdä kɛ kui̱ story kä dämɛdan thäm ba lɛlɛ. The same to yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn mi dual yɛn ɛ ti mi ci riɛt lɔcdun ɛ kui̱ yɛn ɛ dual kɛ lat yɛn ɛ kua Gat Kiir ɛ kua guɔ̱ɔ̱r kɛ thim ya lɛl ɛ ruacɛ. Yɛn diaal yɛn Nuäär diaal ca yɛ bi luaŋ ɣöth ɣöth thiec yɛn ba luaŋ. Cäŋ cia lar jɛ ɛn tämɛ cia rɔ ŋuɔ̱t ŋa̱c yɛn diaal cia lar kɛ cäŋ kɛl dee ja̱a̱ŋ dual tɛn ni ji̱ Jubɛ kɛ ŋuan yɛn. Ɛ luɛr kä ɣöö cia thil luɔt kä cia rɔ ŋɛk. Ɛ jɛ nɔŋ yɛ riɛk. Lar yɛn ɛ ci nɛ lo̱k kä thilɛ gua̱a̱p ni thi̱n bakɛ te ni ji̱ Jubɛ wanɛ thilɛ ram dee riɛt. Dee lɛ go̱r dup ti ba wä däk yɛ kɛ ta̱a̱ la kɛn yɛ wä däk piny yɛ yio̱w dee ram bum kulɛ wä a luath kɛ dee kulɛ wä moc riɛk mi cia rɔ kɛ bum la lo̱k yɛn wä päl yɛn tet kun so thil duɔ̱ɔ̱p mi dee wä ben kɛ jɛ dee yɛn te ni ji̱ Jubɛ kɛɛl kä lät yɛn. Kä thilɛ mi dee kɛn lät kä yɛ. Kɛ ja̱ŋ aŋa. Ja̱ŋ aŋa gɛr wä kuth ni na ja̱ŋ raan mi dee cuɔ̱ŋ nhiam nuɔɔrä. Ja̱ŋ ci ram mi dee cuɔ̱ŋ nhiam nuɔɔrä ja̱ŋ thilɛ luɔt. Thilɛ luɔt. Kualɛ moc luɔt kɛ tet ɛ kɔn nuɔɔrä kɛ kui̱ ŋɔaani kɛ dak ŋi̱thkä. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat la agenda ŋuudiɛn dɔ̱ bi bɛr math agenda community kä kɛ duŋ Bravo Kiss i̱ rɔ tok pan kä ji̱ pan mëë ca nɛn kä social media inɛ diaal ruac thi̱n bä. Mia dɔ̱ ku good news bä ni walɛ la wä dee jɔc ci dɔ̱ lɛl lan content kɛ bɛ car ma bɛ ŋa̱c ki lɛl lan content kɛ cap dɛ mɛ jɛ wä mɛn dee lar kɛ nhiam wä ji̱n Bravo Kiss. Mi ɛ content kä bi ŋa̱c in wä lɔc nath kac nhial so ji̱n puɔ̱nydu bɛ raar ruac kä social media. Bi lar in ɣän gaa cie mar lɛl muɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ cam. Kɛ ɣöö tëk bä la muɔc caap. Inɔnɔ bi kulɛ ŋa̱c in ɣöö ji̱n nhɔk ji̱ tin läti kɛ ti gɔw. Tëë nɛy ti ŋuan nhɔk kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal a ya nhɔk. So mi tëë nɛy ŋuan nhɔk dɔ̱ di cu lät ɛlɔ̱ŋ di lat cu rɛp kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na ŋuan ɛlɔ̱ŋ nɛy ti bi nhɔk. Inɔ dee raan ni lat thilɛ mi la riɛk thi̱n duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ bi nɛy ti la cie muɔɔr bikɛ la̱a̱k thuɔ̱k bi nuɔɔr bi lɔcdiɛn ka̱c kɛ ɣöö nuɔɔr diaal ci ka̱c nhial. Mɛn dee ku lar nɛy te community ɣöö kɔn tëëkɛ mi ci kɔn wä la̱t mɛn jiɛɛkä kɔn nuɔɔrä. Lɛl kɔn wi̱i̱ a jiɛn kä ram in dee bɛl ba lɛ wä bɛl wi̱i̱ a riɛk. So tëë mi can lat mi ca ci na ruac ci na rɔ daak kɛ community ni kɛ jɛn duŋ tiaar crazy kɛnɛ wut cual ŋa̱t kɛnɛ kɛ ta̱a̱ cɛ garam mɔ jakä kɛ kueth jɛ. Kɛnɛ koko ɛ la koko individual person ram kɛl mi panan mi jɔc mi tëëkɛ mi cɛ ci jek mi la riɛk. An dee kɔn ɣɔr dee kɔn ram min kulɛ gɔaa dee kɔn jiök ŋut dämuɔɔr mi ci wi̱cdɛ jiɛɛk ɛŋu ku kä ji̱n gɔaayi ɛŋu ci kul luäk ni jɛ mɔ mɛ dee kul dɔl jɛ mɔ ku ilɛ kueth kä social media. Ɛ jɛn nɔmɔ kä rɔaadɛ dee kɔn wä kä tiaar crazy kɛ jɛ mɔ ku mëëdan ɛ gak kui̱ kɔn wä dɔ̱r teni koko kɛ duer. Teni Bravo Kiss kɛ duer kiɛ teni tiaar crazy kɛ duer kɛ thil ram ci ruacdiɛ lat diɛ jɛ mi ca ruacdiɛ lat dɔ̱r lat ɔ kɛn panan. Ka̱n lat ɔ kɔn ɛ di̱t diaal lɛt kɛ kui̱ unity kä kɛ kiɛ ŋuɛn tin ci rɔ diaal kɛ bi lɛt kɛ unity. Ba kulɛ ŋa̱c ŋa̱k kä tëë duer. Dɔ̱ dee tin tiaar crazy kɛ duer dɔ̱ dee tin in koko kɛ duer. Inɔnɔ. Yɛn mɛn dee ku luäk yɛ ɣöö yɛn cuanɛ dɔk kɛ diaal kiɛ ji̱ bɛ tiɛw cuanɛ kɛ kueth. Kiɛ dɔk cuanɛ kɛ kueth. Kiɛ family bä dee bä ɛn koko ɛn tiaar crazy, sorry, cuanɛ kɛ kueth. Kɛ ɣöö kɛn mat kɛ tiaar crazy wër mi dämuɔ te riɛk wër lar cɛ ku gɔaa wër ku fraud kɛ jɛ. Inɔnɔ. Yɛn ŋuɛ̈tni gakɛ kɛ puɔ̱ny ram mɔ kärɔaadɛ kä ɣöö bɛl yɛn kä ɣöö ŋu. Ram mi ci te riɛk so ŋuam mɔ dee te run cu cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca gua̱t kɛ cia bɛl ŋu tɛɛr yɛn. Dee luäk ni jɛ kɛ ɣöö ca ri ŋi̱thkä. Nɔmɔ dee luäk yɛ kɛn ɣöö duer ni ɣöö lɛ na cok kä ɣöö ba wä lɛl dɔk diaal dɔk kɛn diaal ci kɛn dee la te gaat dɔk thi̱n ti lat dee mɛ ci tuɔɔk jiɛɛk ti ben kä social media. Raan ben lat ni ɣöö mɛ ci tuɔɔk tiaar crazy very sad. La lo̱k jɛ cɛ nhɔk. Kä bɛ lat la kä feeling dee bä guic kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath i̱ ben kä live jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ nhɔk mɛn ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɔnɔ jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn nuɔɔrä cuanɛ rɔ da̱a̱k ni kɛ ti nyɔn nyuɔɔn ti thil luɔt. So canɛ go̱r ram kɛl in tekɛ duer ba ka̱m raar. Okay, mi ɛ community mi ci mat ci mëë guic yɛn mëë rɛ na ruac kɛ kui̱ Bul ɛ ɣöö tëëkɛ mi cɔal mat Bul i̱ community. Mi ci rɔ rialikä ko̱o̱r Nuäärä dee kueth kä lar jɛ kɔn Bul kä ci Bul ɛ gak ji̱n cu nath cu ŋar kɛ jɛ. So gua̱a̱ mɔ jɛn cu individual person la gil sɛp kɛ thok bi ram kɛl kä rɔaadɛ. So ba bi na dhil diɛl kɛ jɛ mi community i̱ duɔl lat, okay, cäŋ ba lat. Kömi te 75% kä mɛ latkɛ bɛ gɔaa. Ba duŋ gaar ɔ pan lätdɛ jɛ nɛy tëë lät lät kɛnɛ kɛɛl cikɛ Bul cikɛ ŋa̱t cikɛ dɔk dɔɔk kɛ kɛn nɛy tin pänikɛ diaal te gaa jaak thi̱n bä kɛ ŋuun nɛy diaal ti Nuäär ti nhɔk gat cɔal Tiar Crazy. Dɔɔk kɛn ci bɛ raar kɛ nɔmɔ nɛy ti nhɔk ɔ bä tin pänikɛ tin guic jɛ nɔmɔ ca riɛk bä ci kɛn dee la̱t kɛ bi raan ca rɔac nɔmɔ ca riɛk ci na bi lɛ ŋot ti na kɔran. Inɔnɔ the same to mi ci garɛ mɛ te riɛk bä kä dɔ̱ ci garɛ mi car ni wä bɛ garɛ mɛ yɔŋ bä dee kɔn jiö ji̱n bravo kiss ɛŋu. Tiar Crazy te ni jɛn riɛk mi ci Nuäär diaal feel shock. So ci dee wä mi lɛl tekɛ tɛr kɛ ram te riɛk dee luak ni jɛ. Dee kɔn garɛ mi bɛl bä the same to ta̱a̱n can lɛt kä garɛ mɛ. Inɔnɔ kä dee te ni ɛ fɛn bä ti dee kac nhial dee te fɛn ti nhɔk ɛ mɛn ci tuɔɔk dee ruac bä. Kä dee te fɛn ti dee lo̱k bä ku ŋäc kɛn ɛ cɛ lo̱k ya riɛk kɛn duɔɔr ci jɛn ta̱a̱n go̱o̱r kɛn ɛ dee tuɔɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n kɛ ɣöö nɔn dee lim ni kɔc lɔaacdun kɛ ɣöö yɛn wun pal ni rɔ piny. Dɔ̱ ci duɔ̱ɔ̱r cua mi gɔaa bä. Kuakä päl kɛ na ci rɔ loc thi̱n ɛ mëë ci kɛn la̱t mëë thaar kɛ ɣöö mëë thaar cikɛ ben nyieny cɛ liŋ cikɛ ben nyieny ni kɛn French mɛ. Inɔnɔ mi lon ɣöö luɔk Kuoth ni kɛ kɛn gaat kɔn mëëdan dee käp ɛ kum French dee ri̱wdiɛn te cie ca deport back. Dee cu wä te wi̱c ala ji̱ cuckä kɛ ram ci ben kä Western world mi ci tëkdi ŋa̱c in wee gɔaa bi kul loc gɔaa mi bec bec mi kur jiɛn thi̱n mëëdan kɛ cuc. So la dee dun wi̱i̱ a yɔ̱ŋ bä mi kɛn car wä rial kɛ gɔaa. Kä lät kɛn ɛ tet gɔaa mɛ dɔɔk mi gɔaa kɛ kui̱ ŋɔaani. So kɔn canɛ gaat kɔn luäk kɛ cua ko̱r go̱r kam ni kun gɔaa mi dee yɛ luäk ni community thi̱n. Ɛnɔ kä cuanɛ ti ŋuan cuanɛ duɔ̱ɔ̱r cuanɛ jam muɔ̱cnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ɔ̱p bɛ wee kä community ni kɛ ɣöö nɔmɔ ɣöö ko̱r mi tɔt ba wä naŋ bɛ wä teni kä ɣöö ba ko̱r mi di̱i̱t ba wä construct la mi di̱i̱t ba wä expand. Canɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ go̱r ni ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba minimize. Cɛ pan mi bɛl la dee bɛl in ji̱ ram bɛl, but pan kan Tiar Crazy kan wä cak bɛl bä guiɛ nyin kɛn guam. Cua bɛl ram ɛ suran mi kuran lɛ jakä social media. Inɔ mɛ ci kulɛ jɔɔc ɔ da content tɛ mi ku kɛn create nɛ jɛn ɛ cua bɛl ci dämuɔr ci dee ja̱k nɛ media. So cäŋ ji̱n bi bɛ report bä dee liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ ca guic kɛ jɛ mɔ jɛn ɣöö ja̱ ji̱ rikä. Run cia guil duel wal dee yɛn cu nyuɔ̱th puɔ̱nydɛ la tëë duel wal ca kɔɔp bärɔ gɔaa tëë nyuur. Mi go̱r inɔ mi dɔ̱ tëë nɛy ti go̱r ɣöö bi ŋa̱c exactly. Inɔ kɛn ci bɛ ruac ji̱ cieŋ bä ko̱ tëë nɛy ti ŋäc ji̱ cieŋ dee ŋa̱c mɛ i̱ ruac ni ŋa̱k ɣɔɔ thuɔ̱k. So dee mɛn go̱rkɛ dee thop. Mɛ dee luaŋ ɣɔɔ nɛy ti te nɛn kɛ. A pal ɛ yio̱w dɔ̱ dee kɛ cu dol dee kɛ thop. Inɔ nɔmɔ jɛɛn bi lɛt ɛ community dan. Community dan cuanɛ dääk kɛ ti thil luɔɔnɛ. Panan kɛ panan göl kɛ thɔŋ mi kɔn ji̱ community lät unity. Cɛ nɛn bä tëë gat mi tɔn mi ci ruac gat la ruac kä Naath in live in Europe. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱, my friend, keep it up. Young man mi gɔaa ni mëë thaal la ruac ɛ la thilɛ kui̱c. Pekɛ kui̱c in te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ. Wut mi cɛ nɔmɔ jɛn wut, jɛn ram la cɔal kɛ man of his word. La ji̱n bi tekɛ ɛ cäŋ a guur mi jɛn lät duɔ̱ɔ̱r mi ci gɔaa, bi jɔr nɔ, nɔmɔ cɛ gɔaa kä. Ci bi wä kɔrɛ kä a guur, bi jɔr cɛ lät. Kɛ cɛ i̱ dap ji̱n independent, bi history du bi wä lat ji̱n. Mi ram mi jiɛɛŋ mi yɛr rɔɔdɛ, bɛ rɔ yar kä rɔɔdɛ, bi rɔ woc kɔrɛ, mi go̱o̱r wä bi gɔaa. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ko pal ruac jɛn lat yɛn kä social.